Khatni aniu meic guayna ta kadatlouna bammei Ravguangc ta daina thungc ku e. Sei tuang tingmik hei aniu meic guayna khang gaymei tuang tingmik swna Ravguangc ruina zay kariulou the. Kumna thukmei swna katiuloumei tuang lat hei, oja nunc thei khou dungcna bammei azu kaguay rui ni kumna kaganv lau puni, suanmei akhang mi tuang ding tiilou reymei khang tini kumna thungc ku the. Kumna kadai swna alau nunc guay khou katiulou ni e. Oja nunc guay, alau nunc guay tei kumna atat khatna bam khwan sini, kaniw khang Ravguangc tuang lat pa patna katiulou ni e. Ravguangc tuang lat khou kumna sa e, alau nunc guay hei Ringhpouc Ravguangc khou ruina tiguangmei tuang kaipat khatni kaniw hei suaihiam ling e twmei Kalumlu 127 tuang 3 khou tei sa e. Kumna thukmei swna kaniw hei Ravguangc na aniu khang tiiloumei tuang kaipat pang khou gaymei khatni kalingmei tuang suaihiam e twmei hei Bible khou kumna sa e. Kumna thukmei swna alau nunc guay khou salou ni e. Alau nunc guay, nangniw hei, nangniw puipu tuang hamh mak ge tui ta, khoupum kandih tuang, Ruangmei za tuang lan kalingmei kiu nangniw e. Asei, aniu kandih khou naina bammei tuang khoupum kandih, khoupum valley, mi hei Ravguangc na gaymei tuang kandih aniu khang tiilungclou e. Kummei tiki, mi tuang valley hei puipu khang, aniu Ruangmei zat khang, aniu khoupummei khang, mi hei ruina aniu tuang treasure rap mak ge, aniu tuang lan rap mak ge. Kummei tiki, Ruangmei zat khang, khoupum kandih khang, lan kalingmei kiu nangniw e twmei hei salou ni e. Kumna thukmei swna aniu zauc khou, puipu guay, sei, mi bang khou guang tangcna bammei guay tia, aniu ruina hei di kam taanv ranvna, syandui phi lana amei dui tei, baih baihmei tuang syan guang nuhmei tuang taanv azuh taanv bammei kaguay tei aniu chak khou, aniu khang thukliangmei khatni maruai liangmei tuang thau taanv hei aniu nac nunc ta kasiamh thauloumei mi hei e. Zauc khou, aniu ruina lung khang na, syan nai khang na twna, karamna hei di kam taanv bammei kaguay hei, aniu kaikhunc khat, aniu kaikhunc khou na akhat hei meic katun tat mak ge tui tei, anei tuang kaikhunc ni, anei tuang laulu ni, anei tuang khiu khing kaguay hei ni, meic gay makmei akhat, anei kaikhunc khou sa pat kaganv khou, anei tuang lan kaguay hei maan ngam nu de. Mi aniu puipu guay tian thukmei swna thaylou khang kage nai e. Anei na khou meic gay makmei akhat cha guang the tui tei, anei tuang kungmei tuang lan guay, anei tuang maansei kaguay hei kumna swmaan tut tuna, anei na khou meic gay makmei cha guang e tei hei guay ta swmaan ngam e. Kummei tei thu aniu puipu guay khang tian thukmei hei, ngana nunc panty kasiamhloumei hei aniu khang thukliangmei e. Aniu khang kadai swna Christian ministry khou ni kabi swmei thukmei tuang ministry hei children ministry e. Ravguangc na aniu khang tiiloumei tuang kaipat ti hei aniu piu suina piu khang kage nai e. Kumna alau nunc guay tian, sei khoupum kandih khou naina bammei tuang, gay gaymei tuang puat azuh hei puipu khang mi ruina lan kalingmei rap mak e. Kummei tiki lan kalingmei kiu tu nangniw hei the. Sei gari gay gaymei thau bammei hei mi ruina lan kalingmei rap mak ge. Tiki nangniw e. Aniu kandih khou meic gaymei akhat cha pat tu ganv khou, aniu zat ta zay kauhlou ngam e. Aniu cha khou, Khoupum Valley khou hei, taw taw Khoupum Kungpuk khou lung bammei tuang population hei, maansei ganv 10000 si pha sui mak ge. Zemei guay, aniu chak zauc khou, ganv 10000 di hei, kandih khou taw kazanc tanmei, footballer khou sa di khou, Messi, bammei tu tei Ronaldo rui na, Khoupummei nunc ta tingkum azu tu e, sa, taanv ta mana titulou ngam bam zi bo. Nangniw thay dai. Meic gaymei akhat cha pat pi ganv khou, aniu Khoupummei kaguay ta zay kauhlou ngam puni. Mi aniu thuk mathaylou mak ge nai e lau nunc guay. Kum twna Psalm 127 khou samei ta, Behold, children are a heritage from the Lord, the fruit of the womb is a reward. Alau nunc hei Ringhpouc Ravguangc rui na tii guangmei tuang kaipat twna sa e. Aniu Ruangmei tuang Bible khou thu, tiki English tuang version khou heritage samei hei zauc kei e tu tei, kapu kapouc kin khou rui na lungc guangmei tuang lan, katow kana nunc khang mathang mathang mathang, katuang portion phang kazimei tuang, phang nimei tuang lat bam ta hylou e. Bible khou samei hei, Jehovah Ravguangc ta karavguangc sw towmei za, hamhmei tu tei, Ringhpouc Ravguangc ta karavguangc sw towmei za khang thu, mi kummei tuang, Ringhpouc Ravguangc khou rui na kungmei tuang khiu khing lan hei aniu nac nunc khou tiilou the. Aniu nac nunc hei Ringhpouc Ravguangc khou rui na tii guangmei tuang lan khiu khing kiu e, twna samei tuang e. Kum zaeng rui na, sei aniu kandih khou naina bammei tuang valley hei damcsuina damclou e, tiki mi hei kalingmei tuang aniu lan rap mak ge. Tiki aniu tuang kalingmei tuang treasure lan kiu thu, nangniw e, alau nunc guay latpiuna, nang pui nang pu latpiuna lungclou o, nang tuang phuamling tuang leader nunc latpiuna lungclou o, ravchaptatmei nac nunc swna lungclou o. Nangniw hei lungc guang dat nimei tuang next generation tuang kapi sw nimei nunc e. Meic gaymei swna nangniw lungclou e tu tei, Khoupum kandih hei mun swna guang puni. Tiki rav ta thay makna, puipu lat liamna, pastor deacon nunc tuang latpiu makna, nangniw ningmei khou lungclou e tu tei mi tuang kandih hei meic baihmei rui na guang lungc puni. Sei aniu lungc tow bammei, aniu kaikhun, aniu lau nai bammei kaguay hei, aniu rav thay makna lungc e tu tei hei guay hei kapangmei guay rui na, kapang tu lungc bammei guay rui na, aniu tuang ramdui hei ni guang liu ngam puni de. Aniu hei sing thu lungc tat puni, aniu rav thay mak ge tu tei. Kummei zaeng khou rui na alau nunc guay, nangniw hei Khoupum kandih tuang lan kalingmei kiu e, Ruangmei zat tuang lan kalingmei nangniw e, nangniw lungcsuina lungcna, ravchaptatmei nac nunc, meic gaymei nac nunc swna lungclou o twmei hei, mi tuang lat bam ni hei katiuloumei tuang the. Ravguangc rui na meic guayna khou suaihiam tiiloumei sw di tho.